Өші шайналайын е. Өшіңде шайналайын е. Өші шымнан. Халқы бірінші әнімнен бұрын әңгімен керек қоймен, дұрыс ба? Қалайсыздар, жағдайларыңыз қалай, амансыздар ма? Мұна шапала қайда е, мұна бе? Мұна сразу әнімен бастайды есті бе? Әнді айта береміз қой, ән деген көп қой. Не қаласындар әнді, сразу? Ән деген бейтіп, аяқ кемінің бауын байлаған төмен қараған кезде төгіліп атыр ғой ән деген мына жерде бейтіп. Рахмет, рахмет. Тұрсынбек, ойбай, Тұрсынбек, қалайсыңдар? Жағдайларың қалай? Аман есен ба, қалайсыңдар? Вообще хабарласпайсыңдар ғой, Астанаға бір келдіге. Азаннан бері жатырмыз мына жерде. Естісіңдер ғой, қалайсыңдар, аман есен? Жағдайларың қалай? Қалай, қалай жағдай? Денсаулық қалай, амансың ба? Хабарласпайсыңдар вообще? Атың кім еді сенің? Естісіңдер, андасында танымай қаламыз, осындай әдетіңіз бар енді. Рахмет. Мына шапалақтарың қайда, мынау? Вообще дәстүрің шығы. Рахмет, рахмет. Маған құсайтын қайқын тауып ағасыңдар, мына не? Осындайлар көбейіп кетті, маған құсайтын бір. Қалай бауырым? Жағдай қалай, амансың ба? Қалай жағдай? Атың кім? Нұрлан. Кім? Нұрлан. Нұрлан деп, мынау істе, осындайлар көбейіп кетті, маған құсайтындар. Қазір өтініш, бауырым өтініш. Сен айтпаш, фамилиям Еспан деп айтпаш енді? Еспанов? Естеде, мұлар, естеде. Рахмет, бауырым. Бенефис құтты болсын, мұны. Айтып қалым бұл ғой, бағдарламаның басында ақшаға жақынмын деп. Ақша бар құдайға шүкіре. Жақындаған алдығана санатан, құндай санатан. Бақшы бар. Енді бар ғой, мұна, білесіздер, жаңа Қыдекең жүрді қой шерді. Қыдекеңен мұна... Бенефис шоудың тамадасы негізі. Былайша айтқанда, да қазақша айтқанда. Мен мұна тойдың тамадасымда негізі. Білесіздер ғой, мұна жан жолдасым Жанатбек айтпаш. Осы тамадаға қатысы да бітеді ғой, жан жолдасым. Жанатбек те қатырады ғой, қызығы бітеді өткенде. Тойға барса, қалай еде? Жақсы болса... Тұрсынбек күлдіртпей отыршы сені вообще. Бітеді өткенде Жанатбек бітеді. Тұрсынбек қойшы. Бар ғой. Тұрсынбек ішінеге демесе де күлі берем бар ғой. Рахмет. Рахмет. Жан жолдасым Жанатбектің әңгімесіне оралайын. Жан айтып кеттім ғой. Бітеді. Жақсы болса тамадан, әдем болып тұрады тамадан дейді. Жақында өзімнің жаңа әнім шығардым. Әннің атын Нұрлан жорға деп қойдым. Сондықтан мен соны орнына берейін қазір сіздердің құрметтеріңізге Нұрлан жорға. Кеттің әнеке. Жіберші осындайды. Еспановтың жаңаны таң қалдырат даланы, тербетеді баланы, билетеді ананы. Қара жорға бимен көтеремін тойынды, бимен жұрға қорылған түсінерсің ойынды. Еспановтың әні тамаша, Еспановтың биі балаша, Еспановтың күлкісі, Еспановта бәрі жағаша. Еспановтың күлкісі, Еспановта бәрі жағаша.